Xnimal li qoyb'enihom li ruuchich'och' taachaab'ilo'q. Sa wi'chik toowanq laa'o wi wank rahok ut junajil. Wanko chi sa' qach'oolal, Qaawa' wi chawu naqatyoxi taqyu'am. Xooyoob'tesi chaq choq' aawe, at Qaawa', chawanq rahok usilal. Wank sa' quq' li qayu'am, xwak'e naq taqasik' xb'e. Ut ka'ajwi' tqak'anjela b'ar wank li us jo'wi' li yaal. Wanko chi sa' qach'oolal, Qaawa' wi chawu naqatyoxi qayu'am. Xooyoob'tesi chaq choq' aawe, at Qaawa', chawanq rahok usilal. Wi yooko ramal rahok, li chaab'ilal li taqaq'ol. Wi tqataw li xik'ilok, li rahilal li taqaq'ol. Wanko chi sa' qach'oolal, Qaawa' wi chawu naqatyoxi qayu'am. Xooyoob'tesi chaq choq' aawe, at Qaawa', chawanq rahok usilal. Li santilal li Dios, at Dios rahokil. Ut Dios li tiikilal, Dios ajwi' li sahilal. Ut chi sa' qach'oolal, Qaawa' wi chawu naqatyoxi qayu'am. Xooyoob'tesi chaq choq' aawe, at Qaawa', chawanq rahok usilal. Li Jesús naxye chaq qe, laa'in yalaq sa' ruuchich'och'. Ut na'el kutan saq'e, chi jo'ka'in etzolome. Wanko chi sa' qach'oolal, Qaawa' wi chawu naqatyoxi qayu'am. Xooyoob'tesi chaq choq' aawe, at Qaawa', chawanq rahok usilal. Ok, naq yooko chi b'ichank, b'antioxi li Qaawa' li qaDios, ch'ina'us li kutan re naq tqak'e lix loq'al, tqaloq'oni li Qaawa' li qaDios. Ma k'ajo' ta wi' xch'ina'usal naxb'aanu li Qaawa' li xsahilal xch'ool naq laa'o tooloq'onink chi jo'ka'in. Jun chi li qab'ich taqab'ichank naxye chi jo'ka'in xb'aan naq li Qaawa' ajwi' naraj naq junelik tqab'i lix chaq'rab' li raatin. Ok, naq toob'ichank, li Jesus naraj naq tqab'i li raatin. Jun k'amok chik naq yooko rab'inkil la chaq'rab' chirix li k'uula'al li yoo xmaataninkil li xchaq'. Ok, naq toob'ichank chi jo'ka'in. Li Jesus naraj naq tqab'i li raatin. Kixkanab' naq taqara qib' rik'ineb' qas qiitz'in. Jo'q'e tachalq chixraqb'al li aatin, tixk'am rik'in li chalel xe'paab'an. Jo'q'e tachalq chixraqb'al li aatin, tixk'am rik'in jo'k'ihaleb' xe'paab'an. Li Jesus naraj taqab'i li raatin, sa' qakaleb'aal tooch'utlaaq chi tijok. Chiqajunil b'itoxik ex qas qiitz'in, chiqak'ulaq sa' xmusiq' li Qaawa' Dios. Chiqajunil b'itoxik ex qas qiitz'in, chiqak'ulaq sa' xmusiq' li Qaawa' Dios. Ani musiq'ej tz'aqal yaal li naxye, nakenaw laa'ex naq kepaab' sa' lee ch'ool. Yal ink'a' chik naq tinwanq eerik'in, ab'an tachalq li taak'ojob'aq eech'ool. Yal ink'a' chik naq tinwanq eerik'in, ab'an tachalq li taak'ojob'aq eech'ool. Li Jesus naraj naq taqab'i li raatin, sa' qakaleb'aal tooch'utlaaq chi tijok. Chiqajunil b'itoxik ex qas qiitz'in, chiqak'ulaq sa' xmusiq' li Qaawa' Dios. Chiqajunil b'itoxik ex qas qiitz'in, chiqak'ulaq sa' xmusiq' li Qaawa' Dios. Ut sa' li ani li tixpaab' li chaq'rab', naxk'ula sa' xch'ool chixjunil li waatin. Lix rahom wi taarahe'q xb'aan li Yuwa', tixk'utb'esi wi' chiru sa' roso'jik. Lix rahom wi taarahe'q xb'aan li Yuwa', tixk'utb'esi wi' chiru sa' roso'jik. Li Jesus naraj naq taqab'i li raatin, sa' qakaleb'aal tooch'utlaaq chi tijok. Chiqajunil b'itoxik ex qas qiitz'in, chiqak'ulaq sa' xmusiq' li Qaawa' Dios. Chiqajunil b'itoxik ex qas qiitz'in, chiqak'ulaq sa' xmusiq' li Qaawa' Dios. Li aatin ninye moko we ta laa'in, re b'an li Yuwa' li wan sa' choxa. Xe'k'e xch'ool li aatin xinch'olob', tento laa'ex chech'olob' ink'a' chik wib'. Xe'k'e xch'ool li aatin xinch'olob', tento laa'ex chech'olob' ink'a' chik wib'. Li Jesus naraj naq taqab'i li raatin, sa' qakaleb'aal tooch'utlaaq chi tijok. Chiqajunil.